Интернетри ҫӑлкуҫсем Канаш хулин администрацийӗн пуҫлӑхӗн Родион Мясниковӑн тата финанс енӗпе ӗҫлекен унӑн ҫумӗн Иосиф Яковлевӑн ӗҫ кабинечӗсене Федераци хӑрушсӑрлӑх службин ӗҫченӗсем ухтарни ҫинчен пӗлтереҫҫӗ. Ухтарса тухнӑ хыҫҫӑн оперативниксем Мясниковпа Яковлева хӑйсемпе пӗрле илсе кайнӑ тесе пӗлтерет Корпункт РФ портал. ФСБн пирӗн республикӑри управленийӗн пресс-служби Канаш хулин пуҫлӑхӗсене арестленни пирки тухнӑ хыпара комментари памашкӑн тӑхтаса тӑрать.